Ассаламу алайкум. Так, иштта хилча гӀоле ду меца суна. Суьйре дика йойла массеран. ХӀара ас томар прямой эфир ечу хенахь, томар прямой эфир ечу хенахь, цигахь аьллера, что Южная Осетияхь цхьа вай кегий нах дӀалаьцна цхьа проблема яра, иштта цига представитель подключиться а дина, шаберш дӀахецна аьлла. ТӀаккха со, оказывается, нийса, ну, соьга хьааьлларг со нийса ца кхеттачух тера ду, шаберш ца хецна хилла уьш, ялх стагах пхиъ дӀахецнера, цхьаъ сацина хилла цара, оказывается, и суна ца хаьара. ТӀаккха цхьацца рассылка шайга гина, юха связи ваьллера цаьрца царний. ТӀаккха оцу нахаца связи ваьлла хьаьжча, баккъал и цхьаъ сацина хилла цара. Юха вай Северная Осетия волу представитель связи ваьлча, цо ша цу тӀехь болх беш ву, далуш дерг деш ву ша аьлла. Иштта къамел хилла тхан тахана, цига ницкъ кхоччург лелор ду ша, хьожур ву ша аьлла. Цо в любом случае, Дала мукъалахь, шен ницкъ кхоччург дийр ду суна хаьа, Дашукаев Руслан бохуш ву, и представитель главы Чеченской Республики в Северной Осетии. Дика накъост ву, хийла гӀуллакхе дика хьаьжа ву и. Иштта хӀума ду. Иштта оцунна ас аьлларг цхьацца нийса ца хиллера, оказывается, цундела нийса доцург нийса дац, со нийса кхетта ца хилла сайга аьллачух. Иза ду, ткъа иштта хӀора дийнахь аьлча санна, как обычно, цхьацца гӀуллакхаш ду хӀора дийнахь хуьлуш. Тахана и ладогӀуьйтуш, аудиош ладогӀуьйтуш волар вац со, иштта наха баркаллаш бохуш йолу сообщенеш ваьхийта. Бельгера цӀа йогӀуш цхьа микроавтобус хиллера иза, Смоленскехь юха а йоьхна. Нах биснера цигахь, иштта водитель связи ваьллера вай царна по горячей линии. Связи ваьлча, Идрис бохуш вара кхин. Связи ваьлча, юха цига хьажа а хьаьжна, оцу Смоленской областехь, хӀинца дукха хан йоцуш назначить вина цхьа дика представитель главы республики хилла, Ӏийса бохуш, сан цӀерхо волуш. Иштта цуьнга аьлла, иштта цигахь нах бара Европера цӀа богӀуш, царна машен йоьхна, иштта цхьа жима бухахь накъостий хилча, гӀуллакх хир дара царна аьлла. Оцу Ӏийсас шен кӀант тӀе а вахийтина, цига далуш долу накъосталла а дина, машен серьёзно йоьхна хилла, и тая дӀахӀоттийна цара, пассажирша а шеца богӀучара, иштта в общем, оцу тӀехь болх беш бу, оцу Ӏийсана а, цуьнан кӀантана а, цига вай оцу нахана орцах мел болчарна а Дела реза хуьлда, доккха гӀуллакх ду кхин. ТӀаккха «Даймохк» бохуш цхьана фондера Хьамзат бохуш вай цхьа накъост ву, Питерехь цхьа зуда ю, иштта цомгуш, Ӏуьйш, цунна цигахь тӀехӀотта цхьа а вацара, цхьацца къамелаш хиллера цигахь, и хӀун ду, мила ду, цига хьажа цхьа тӀевахийта хьажахьара аьлла, представительстве алахьара аьлла, Питерехь Ислам бохуш ву руководитель представительства главы. Цуьнга аьлча, цо шен накъост, шеца болх беш волу накъост вахийтинера цига. Иза Ӏийса вара. Иза Ӏийса вара. Ӏийса цу больнице вахана хьажа а хьаьжна, цига лоьрашка а вист а хилла, цхьа шега эцалучу кепара вопрос контроле а эцна, дика хьожур ву аьлла. В общем, тоже хӀинца хьавогӀуш оцу зудчо уже оцу нахе яийтина йолу и благодарность оцуьнга цара соьга переслать йинера, иштта ладугӀуш вогӀуш вара со. Цига цомгуш зуда ю и, но терго йина цунна, кхидӀа хьовсур бу, Дала мукъалахь. Дела реза хуьлда Ислам хьуна, Ӏийсана а Дела реза хуьлда шуна, Дала аьтто бойла шу, Дала сий дойла. Аренца лелаш болу иштта нах вай вовшех хьовса йиш хилча, вовшех хьовса ницкъ а хилча, вовшех хьовса дог-ойла а хилча, доккха гӀуллакх ду-кх. ВаллахӀи, ду-кх. ТӀаккха помимо этого, кхин а шортта цхьа по мелочам олий хӀумаш хилла, цхьана цхьа дов даьлла хӀума дара, Дальний Восток агӀор, цу агӀор. Цигахь тӀаккха цхьацца гӀазкхашца цхьацца кхерамаш тисийтиний, цхьацца хӀумаш хиллера цу агӀор, дуй, вай агӀор. Вообще, хӀинца хьашт доцург дуьйцу ас уьш. Цига цхьа дистхуьлуш цхьа хӀумаш лелийна вайна нахе ала аьлла, цаьрга хьовса аьлла, в общем. То есть, ша дерг дийца аьтту ма баций боху дерг дийча. Иштта доккхуш ду. ХӀинца кест-кеста эфираш еш хуьлу, хьагарехь. Цхьа жимма чу ца деана суна, Делан къинхетамца хьалуш. И олу цунах. Чтобы канал юха нормально настроить, надо будет почаще в эфир выходить, то ца дахь лартӀахь болх бийр бац хӀокхо сан. Цундела со цхьа жимма кӀордор ву шуна. Юха-юха луьйш шу чохь. Аша лата мосазза ма бале ваьллара накъост ву. Сообщенеш юха ладой аса. Так. Салам луш бу дукха шорта нах. Так. Салам луш бу. Ва алайкум ассалам, массаьрга а салам мел деллачаьрга. Так, Роман Чеченский, Краснодарехь лаьцна хӀума хаьий Ӏийса. Так, Акраман, суна дукха дерг, иштта массарна хууш дерг хаьа. ТӀаккха цунах лаьцна кхин цхьацца подробносташ хӀума хатта а хаьттина, нагахь санна и дийца аьтту болуш хӀума хилахь. Ас дуьйцур ду чохь. Нагахь санна дийца аьтту хир болуш хӀума делахь, боху шуна. ХӀунда аьлча аьтту ца хила мега шуна. Ас аьтту ца хила мега хӀунда боху аьлча, цхьадолу хӀума ца дийцча а гӀоле долуш хӀума а хуьлу, тӀаккха дийцча цхьацца нахана бале дер долуш хӀума а хуьлу. Цундела со главный принцип на ровном месте нахана проблемаш ца яр. Хотя бы пайда беш бацахь, хотя бы проблемаш ца яр, ца еш Ӏара а доккху хир дара. Со велахь, мила велахь. Так. Али Шалинский. Так, ассаламу алайкум, вежарий. Ла Ӏийса, связь йолуш адам ду хьо. Дала цхьанне вон тӀе дойла, аренца белхаш бан араваьлла ву со, оьшур накъост. Так, оьшур волуш накъост ву. Ва алайкум ассалам, Ӏела, Дела реза хуьлда. Шорта аренца нах бу. Цхьа хӀума чӀогӀа дагахь балам бисина сан, цхьа кхо шо хьалха буьйсанна цхьа накъосто телефон тоьхнера соьга цхьа тамашийна номер тӀера. Японера хӀетташ ву ша аьлла, Японехь Ӏаш ву ша аьлла, цхьа нохчичо телефон тоьхнера. Цхьа связь дика а яцара оцу моментехь. ТӀаккха вистхиларх цхьа аьтту боцуш ситуация яра, цо шаьш юхатухур ю элира, шолгӀачу дийнахь хьатухур ю ша элира. Ас номер сохранить ян суна дага а ца деара, цу хенахь, в общем, иштта галелара сан, Японера тӀехь нохчашца телефон йиттинера соьга. ХӀинца юхатоьхча дика дара, бакъдерг дийцича, схьа перезвонить дича, цо кхечо разный меттигашкахь. Масийтта африканский пачхьалкхехь нохчий бойзу суна. ХӀу, Сингапурехь нохчий ву, Малайзехь бу, мичахь бара? Китайхь дукха шорта бу. ТӀаккха Японехь хилча дика хир дара. Австралехь ца вевза суна цхьа, Южная Америкехь цкъачунна цхьа нохчий, гӀалгӀай цхьа ца вевза суна. Хилча дика хир дара. Так. Дела реза хуьлда, Алихан, Дела реза хуьлда. Так, Али Ширинский, Хасан, Дела реза хуьлда, Эл. Так. Так, Джек Воробей, Иса из Краснодара долчун. Так, Джек Воробей, ас сайна цхьа более полная информация. ХӀинца суна, в общем, хаьа, виъ стаг ву боху цига дӀалаьцна. Виъ ву боху дӀалаьцна. ТӀаккха цкъа поначалу оцу буьйсанна дукха нах тӀекхеташ дӀалаьцна бара цара, но уьш дӀахецна боху сразу. ТӀаккха хӀун ду, мила ду, жимма сайн более, муха эр дара, аса олуш долу хӀуманна цхьа операци деш а долуш ца аьлча, сайн иштта цхьа хезира боху дийцаш хилча, нийса ца хуьлу сан. Ас я сайна хууш дерг ала хьожу со, я сайна хууш дерг и дацахь а, хотя бы хӀокху цхьана стага боху аьлла, цхьана стагах бух беш, хӀокху стага боху аьлла бакъо йолуш, ала аьтту болуш, и хӀума деза суна. ТӀаккха просто так сайн хетарг баьхча нийса хир дац сан, сайн дагадеанарг баьхча нийса хир дац сан. Вай цхьа жимма более гӀоле информаци кхин хьажа а хьаьжна, тӀаккха дийца йиш елахь, дуьйцур ду вай. Дийца йиш йоцуш дукха хӀумаш хуьлу шуна со вай чохь. Так, Ислам Адамович, Делера маршалла хуьлда. Францехь Ӏаш болу вай нахе, так. Ирс ду, Дела реза хуьлда. Так, Шишани 95, Дела реза хуьлда, так. Мира Авеутас. Так, маршалла, Иса, Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда. Так, Вахтанг Матаев. Вана шун и названиш, оц никаш я шун даг мучар дохте, алей, алей, доккхун дуй, да? Так. Вахтанг Матаев, дика ву, Дала мукъ лахь, Дела реза хуьлда, Джек Бродвей. Тешнабехкан бу. Охьадерг висеза. Так. Марша вогӀийла, Массагетте. Маг, Т, Маг, МРЗ. Дела реза хуьлда. Так, Акраман Чеченский, Дела реза массарна хуьлда вайн. Так, Албек Мусалиев. Тюмень на связи, Дала аьтто бойла, Албек. Так, МММ. Амин. Амин. Так. Так. ХӀара цхьана заблокировать валур варий те? Бича бесполезно дари бакъдерг дича. ХӀокху ца гӀо сан. Так, Чечен Репаблик, Рустам Гастигов, Дела реза массарна хуьлда вайн. Так, Краснодаре нохчий шарац. Байсангур Джантаев. Байсангур, я более ещё подробную информацию, более свежую информацию узнаю. Сайн дийца йиш хилахь, дуьйцур ду шуна. Лайк хӀиттош ма дац шу. Ваша Вашаев, Дела реза хуьлда, нийса боху. Африка. Так. Амир Грозный. Так. Соц Япония. Того визит еш мецу. Так. Бойш хилар дика ду. Так. Шишани 95. Дела реза хуьлда. Так. Сафур Эски. Гафур Эски. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Иса, оцу тюрьмашкахь бусулба вежаршка ас ца дуьйцу аьлла хуьлуш йолу видеош, кхидӀа йолу информаци проверять йиний ахь, терго йой иштта йолу сообщение, Ӏедало. Так, Гафур Эски, тюрьмашах лаьцна ламаз ца дайтар аьлла дуьйцу. По крайней мере, вай кхаьччаг ницкъ кхоччуш, хӀинццалц хьовсам-хьойсан вай. Аьтту баьлла а, гӀуллакх хилла а, дика терго йина а меттигаш а ю, аьтту ца баьлла меттигаш а ю, тун полностью отказе бахана, чу ца дитина меттигаш а ю, бакъдерг дийца деза. Вплоть до того, что вообще даже вертолёт царна бен дӀа ца валуш, Ямало-Ненецкий автономный округехь цхьа некъ бохуш йолу меттиг тӀехь ваханера кхо цига Хьусен бохуш представитель главы. Цига дӀакхаьчча, цунах дов даьлла, хазнех санна йоккха цунах трагеди хилла, волу цунах, и уже гена дала доладелча, ас вахийтина аьлла, ас ала аьлла, дехар дина вахана ву аьлла. Иштта цхьа хӀумаш а хуьлуш, в общем, хилла вай ницкъ кхоччехь хьовсам-хьойсан вай, ницкъ кхоччехь. Аьтту хила меттигаш а ю, аьтту ца хила меттигаш а ю. Хьовса-хьойсан, Дала мукъ лахь, кхидӀа а ницкъ кхочург лела а йийр ду. Так, ну, Неми, Дала сийра дойла. Иса Гиндергеноевский. Так, это была самооборона, мы все должны помочь парням, нанять хороших адвокатов, мы об этом говорим. Иса, ахь бохург нийса ду аьлла хета суна. Джек Воробей, так, Дела реза хуьлда. Эх, это то, Дала сийра дойла. Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда. Так, Шах Арби, Дела реза хуьлда. Так, Дала аьтту бойла, Хизар Диниев, так. Ремень, ну, да, цо, ремень. Лаьтташ ву вара цо, пока нормально, охьа вужа аьлла ду, масне ву. Ас цкъа дуьйцур ду шуна, 2013 год, я жесточайшая авария йина ас. За рулём наб возина. Буьйсанна цхьа ши кӀира дара со, буьйсанна наб кхета ас цу хенахь лартӀехь, бессонница йолуш. За рулём наб возина, навстречку ара а иккхина, КамАЗан дуьхьал тоьхна. Дала цхьа тӀехула тӀе машен чохь доьзалхош болуш. Дала цхьа хан ца кхачар доцург, кхин цхьа а бахьана доцуш, иштта дисина дара. Цу хенахь дуьйна мел чӀогӀа дӀатосуш ду хаьий шуна ремень. Так. Так. Магомед Галиханов. Дела реза хуьлда, Тимур Дебишев. Дела реза хуьлда, амин, амин. Так. Арсен Миржуев. Арсен, гина хьуна суна ахь яздина. Яздина гина хьуна суна. Тхан чӀогӀа напряжённый де дара, чӀогӀа дукха сообщенеш яра. Ас цхьа жимма сайн паргӀат ма ваьллехь, хьоьгара и ладогӀур ду аьлла, иштта йитина ю хьуна. Дала мукъалахь, ас ладогӀур ду хьуна. Ас жоп лур ду хьуна. ДРП Леп. Иса Лахизун, так, Дела реза массарна хуьлда, так, НТ Султан связь, хьенан ю Германия, YouTube канал йолуш вара-кх цхьа къонах. Борз Барзаев Султан. Дела да, дӀа ца йолийна цо, юха дӀайолийна бохуш ма Ӏара со, гам ца гина суна бакъдерг дийцича. Султан дӀайоло езара канал, Дела да езара цо, и ца йолийнехь. Со-м хӀокху тӀаьхьара цхьана баттахь баш хӀокху чу ваьлла а ма вацара, суна хаа а ца хаьа. Султан, ва Султан, Борз Барзаев. Хьо нагахь санна дуьйцуш дерг хезаш велахь, хьо нагахь хьажа а ма хьожура ас дуьйцучуьнга а. ДӀайолае хьайн канал, хьо дика а вара. Дуккха нах, 4200 подписчик ма вара хьайш, цхьа а накрученный нах а ма бацара. 4000 стаг, 4000 стаг, иза йогӀун представить ца дохуш, юх-юхе дӀахӀоьттуш, мел доккха эскар ду и. 4000 стаг бала бара хьо ахь дуьйцучуьнца, ахь олучуьнца. ТӀаккха цхьана хӀуманна оьгӀаз вахана, ахь муха йо, ахь муха кхолу и дӀа, нийса ма дац и, Султан. Нахана гой хьуна, иза ца гатдо. Хьан елла хьайн канал, хьо дика а вара. Хьо цигахь нехан барт хуьлу къамел деш а вара хьо. Барт бу хьо гӀерташ берш, вайн дукха шорта бу, питана лелош берш дукха шорта бу, вовшийн луьйш берш дукха шорта бу, уьш-м цунах болх бина Ӏаш бу. Цхьаберш-м бакъал болх беш а хир бара, вуьш шаьш хӀун леладо кхета а ца кхеташ, просто шаьш дуьйцуш, шаьш лелочун тӀаьхьо ойла ца еш берш а бу, кхидерг ду, кхидерг ду. Цу юккъехь нохчий бу бохуш кепаш хӀиттаеш, нохчий, гӀалгӀай, вайнах бу бохуш кепаш хӀиттаеш, и никаш а йина, и каналаш а йина, как будто болуш санна кепаш хӀиттаеш а, на самом деле, я нохчийшна, я гӀалгӀайшна вообще цхьа а отношение йоцуш а, юккъехь шайн ма-хуьллу дара-дацара хилийта гӀерташ, хьаьнца а даьхкина а дов даккха гӀерташ дуй, цхьа цӀий Ӏайнийта гӀерташ, къахьоьгуш нах а бу, разный нах бу. Цундела хӀо чохь а хаза цхьа, хаза дош олуш а, вовшийн барт болу къамел деш нах алсам безара вайна. Султан, хьо юккъера дӀавалар хьуна боккха эшам бу хьуна, са кхетамехь бу, цхьанне хазахета бохуш а дац и, са кхетамехь бу и эшам. Так. Так, зарядка ю со вахуш ве. Так, Мурат Ташухаджиев. Так, ассаламу алейкум, Дала, Мурат, Дела реза хуьлда, ва алейкум ассалам. Так, Вахита Чечен, алло, да. Вахит, цунах дерг суна ца хаьа. Цунах шен цхьа агӀо хир карю. Иван Иванович, ассаламу алейкум. Нет, массаж шеи мне не сделали пока. Но я как раз вот перед эфиром писал одному своему товарищу, который мог порекомендовать мне. Мне уже несколько специалистов рекомендовали. Посмотрим. Да, Аллах. Мила и заблокировать вовезаг. Хьо и заблокировать вовезаг. Дукха вахарг, я хьайн название царна. Хьо и заблокировать вовезаг. Спички детям не игрушки. Ник название. Как ты, брат? Я хорошо, спасибо. Иса Аздамиров, Иса, спасибо за всё. Ахмед Аздамиров. Дела реза хуьлда, Ахмад. Так, Магомед Ялхаров. Так, ну, так, Магомед Ялхаров. Я думал об этом, выйти на общекавказский уровень, наладить контакт с представителями других. Это следующий шаг. Я раньше думал об этом. Это следующий шаг нашего проекта. Не знаю, дойдём мы до него или нет, потому что к этому, чтобы прийти, нужна мощная команда и нужны финансы для этого. Пока немножко с этим проблемы, особенно со вторым вариантом, со вторым делом, в общем. Но к этому, я думаю, можно и нужно прийти. Албек Мусалиев, так, да, это был Мусалиев, Албек Мусалиев, Дела реза хуьлда. Так, Али Шалинский, донат кхуьуш йолу движок яц. Яц. И бохуш нах иза мусу нийса хир дац сайн цкъачунна дуй. Когда вот у меня появятся там помощники, которые будут сами тоже этим каналом заниматься, так, тогда, наверное, сделаем. Так, 95 со ю, суьйре дика йойла массеран, Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда, Дала везийла. Так, Нарт 95, Нохчо 95, Дала дукха войла. Арт, No Name, Дела реза хуьлда шу массарна. Пускай проведут контроль по подобным фото в символике, связанным с ЧР. Так, Умар Бишиев, со ца кхийтта хьуна аьлча, так. Гафур Эски, так, когда уж. Гафур, Дела реза массарна хуьлда. Далуш тӀе лелам до вай. 95 со ю. Так, давно не было, да. Будем стараться почаще появляться, хӀинца Дала мукъ лахь. Я немножко в себя пришёл уже. Арт А онлайн, 117 лайков, только четыре. Мало, братья, мало. Да, суна хезна дуьйцург. Аша лайкаш хӀиттича, аша комментарийш яздича, это значит, что видео будет подниматься. Кстати, допустим, шуха это, нас, грубо говоря, чеченцев просто очень тупо используют. Да, хьо я шайн канал, шайн Инстаграм чохь иза раскрутить я. ХӀун а яза я цу нохчашца, допустим, связанный цхьа хӀума хилахь, я вай, тем более цхьа жимма провокационный хӀума алахь, хазна самый гӀу хӀумаш дуьйцушехь, вай чу йодовли, там дизлайкаш хӀиттайо, комментарийш язйо, дукха шорта, о, хӀара дийр дуй, мы тебя убьём, зарежем, ты такой, ты сякой бу. Каждый аша мел язъеш йолу комментарий, мел гӀониг еш, а? Робот, который занимается этим, он не читает ваши комментарии, хорошие они, плохие. Он смотрит количество комментариев. И чем больше мы эти комментарии ставим, чем больше мы там лайки и даже дизлайки ставим, робот поднимает это видео или этот пост в топ, выше поднимает. И его ещё больше людей видят. То есть, ещё раз объясню. Допустим, цхьаммо хийла дукха гина суна чохь, нохчех лаьцна, допустим, цхьа гӀу хӀума язйо заведомо. Вай я чу а довли, ша-ша хьалхавала гӀерташ, о, къаьхьа де дийр ма дара хьуна, о, вуьйр ма вара хьо, хьо иштта ю, хьо вуьшта ю бохуш. Вай и хӀумаш язйо, вай и хӀумаш дукха мел язйо, цунна хазна сан доккха хуьлу цунах, вай и хӀумаш дукха мел язйо, цуьнан видео кхин а хьала а йолуш, кхин а дукха нахана го. Вай ваьш раскручивать бо. И хӀума хаа хууш, вай провоцировать деш, цхьаболу блогерша оцу хӀумаш тӀехь подниматься до. Цундела, хӀу цунах, чӀогӀа осторожно хила веза цунах. А вот цхьа пайденна долу хӀума цунна язъян мегар ду, комментарийш язъян мегар ду, уьш хӀитто мегар ду. Аса именно сайна язъе, сайна хӀиттае аьлла ца боху, вообще боху аса. Али Шалинский, убирайся сам отсюда, если ник не можешь менять. Нийса боху. Ай, цхьа а алам дац вай. Ислам, Ислам, так. Так, цхьаболчу нахе шаьш кху аренца лелача хан оцу вожалц ма малхьара, вожалц ма малхьара кхуза. Ӏачарна тӀех деттар ду и санна ду. Ислам, нийса боху, чӀогӀа больной тема ю-кх ахь дуьйцург. Салон а хаза дац и так. Мансур Мамсиров. Салам алейкум, братья из Рижи, Канту. Так. Мансур Мамсиров. И Рижи Кант мила ву те? Я не знаю, мила ву. Так, Нак 95, не изба вообще мала ца деза. Ахмат Чеченский, ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам. Так, Мамед Ахмадов, так. Из Дубовского. Мамед, Дала аьтту бойла шу, Дубовской чохь болу нахе. Так, Магомед Индарби. Так, Абу А. Султан, хьан канал нийса баха, Абу. Иса засекречен. Ма дийцалаш суна, умсу. Зулам дан доккхуш, Ӏадийлаш. Так, иза баш ма елаш, делаш. Так. Ислам Осмаев. Мала деза, дукха мала ца деза. Так. Помогите нашим в Краснодаре. Redmi, Redmi. Далуш дерг дийр ду, Дала мукъалахь. В любом случае, цаьрга хьовсуш а бу. В любом случае, далуш дерг деш а ду шуна. Цу тӀехь цхьа шеко яц шуна. Так, со в курсе вац цунна, пока бакъдерг дийцича. Но, в общем, далуш дерг нах дийр ду шуна. Так. Иса, Артём Терский. Ас мел дукха вина хаьий хьуна блокировать, Артём? Мел дукха вина хаьий хьуна? ХӀинца со мел чӀогӀа тӀетеӀа ярх заблокировать ца волу соьга. И цхьа маситтаза цо ша аьлла, хакер ву ша аьлла. Во время одного эфира ас цхьаъ заблокировать йиш, юха чу волуш, юха заблокировать йиш, юха чу волуш, юха заблокировать йиш, юха чу волуш, и уже блокировать вахар, пӀелг гӀеллой, короче, виск со. Цхьа хакер ву и. Цо хӀун леладо ца хаьа суна, цо хӀунда до ца хаьа суна. Со дойне а вийлан цуьнца маситтаза, кхидерг, кхидерг, но сан дан хӀума дац цунна просто-напросто. Тергал ца веш, Ӏадвитар бен кхин дан хӀума дац. Сан дац цунна дан хӀума. Абдурахман Чеченский. Дела, отношение наших братьев, я думаю, ты правильно мыслишь. Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда, Абдурахман. Так. Вахита Чечен, хьайн WhatsApp номер. WhatsApp номер. Аша соьга тӀаккха яхьа хьо, хӀара сан цхьа личный мобильный ю. Ас яхьа хьо, ас хӀо чу цхьаьнга дӀаеча, соьга юха-юха дукха наха язйо. Дукха наха язйо, со отвечать дан ца кхуьу. Вот хьажалаш, иццехь гахь нагахь санна. Гой. Иццехь. Ца го. 3194 неоткрытых сообщения в Инстаграме. 3194 неоткрытых ещё сообщения в Инстаграме. Это кроме тех, которые я успел открыть. Бывает, хьайниг хӀокхарна юкъе тӀекхетарх, хьо суна оьгӀазвахарх бен кхин тадала хӀума хир дац вай. Цундела хӀокху комментарийшкахь язъяй и хӀу яра иза? Инстаграм чохь isa.patriot аьлла ю шуна сан ник. Цигахь мелла а кӀезиг ю неоткрытый сообщенеш. Ас сайн аьтто ма хиллехь цигахь еша хьожу со. Цигахь язъяьйша директ чохь, иштта гӀоле ду шуна. Дика дуй, Вахид? Так. Так, 5 утра, 186. Выйди отсюда, если не можешь свой ник поменять. Нийса бах. 5 утра, 186. Вот ник поменять ца елахь, аравала, нийса бара, Дела да. Я, хьай ник, и муха йина ю, хьай даг муха деана. 5 утра, 186. Аре, так, Дишни, 95, Дела реза хуьлда, вайнах Вахаев. О, Алма-Атар, вайнах бу. Ва алайкум ассалам, Алма-Атар. Так, Дишни, Дела реза хуьлда хьуна. Так, Ирсту, у чуьнга тхийци таха хаздац. Нийса бах, Ирсту боху. Так, Эльза М. СССР дикал. Вы, мой брат, в Омске сидит, я вам как-то писал раньше, бехк боцу 12 шо хьуна. То герга гӀерташ бу цунна, Киев Апти. Так. Эльза, оцу хӀинца isa.patriot Инстаграм ю хьуна. Цигахь соьга яза а яй, вот выйди со мной на связь цигахь. Или даже возьми, раз видео дӀа ма йиънехь, все сообщения, которые здесь у меня в прямом эфире видны, они исчезнут, суна уьш гур яц уже. Цундела хӀара видео дӀаяьллачул тӀаьхьа в комментариях юха язъе соьга, хьайн номер а язъе. По крайней мере, вай цигахь болу накъосташка эр ду вай, тӀаккха вай адвокаташка эр ду вай, далуш дерг дийр ду вай. Дика дуй, Эльза М, хьоьга бохуш ду хьуна иза. Так. Так, Ахмат Чеченский. Ӏийса, хьо Воронеже воьдуш хила хуьлий, цхьа гӀуллакхе хьажа везаш хӀума дара. Так, со лела ма ца лела цига, иштта вай накъостий бу, хӀара Россия мел ю, Европа мел ю, шорта Дала мукъалахь накъостий бу вай. Ас просто цхьа гӀуллакх ду аьлла, дӀахаийтича, ас ала, ас хьовса, олий хьовша, бац уьш ма-дарра дийцича. Ас иштта ситуация ю аьлча, шаьш нах орцах а болий боьлху. Ахь хӀун ду хаийтича хуур ду-кх вайна. В комментариях язъе, не здесь, а вот именно видео дӀаяьллачул тӀаьхьа в комментариях напиши. Так. Магомед Индерби, могушалла муха ю? Мухьаммад, могушалла терпимо ю. Терпимо ю. Так, Мурат Ташухаджиев. Са дагавала везаш цхьа хӀума. Со после сентября связи вер ву по WhatsApp. Мурат, хорошо. Дика ду, давай. То же самое, если ахь соьга оцу Инстаграм чохь директ язйича, гӀоле хила мега хьуна, нагахь санна сан личный WhatsApp ца хаьа ахь. Важа ма Ахьмадигахь ю, бакъдерг дийцича, цо соьга хийла сообщение хӀума переслать ярх, аса реагировать дан даже аьтту ца хуьлу, йиш а ца хуьлу. Просто ца ларо, пока сайн цхьа помощникаш, цхьа-ши помощник сайца волуш иштта хила волу ца ларо со, не успеваю я. Так, лучше выйди со мной на связь через Инстаграм. Иза гӀоле хир дара хьуна. Хьайн сан личный номер хьан яцахь. Так, Нохчийн мохк. Так, Бакар Атабиев, ассаламу алейкум. Так, Бакар, ас маситтаза аьлла уже хӀокху эфирехь. Сан пока суна подробность, хӀинца йолу последний новость, подробность дийца йиш ерг йоцург ца хаьа. Оцу дукха нахана хууш дерг хаьа суна, кхин а, может быть, кхин а цхьа жима алсам хӀума хаьа суна. Иза тӀаьххьара виъ стаг ву бахара цара дӀалаьцна тахана. Цкъа сайна алсам информация хаа ма хиънехь, юха сайн дийца йиш ерг дуьйцур ду шуна, сайн дийца аьтту берг. Так. Нохчийн мохк, ассаламу алейкум. Ӏийса, Южная Осетия дӀалаьцна волу кӀантах хӀун хуьлуш ду те? Вот хӀара эфире волчу хенахь оцу тӀера дӀаволалуш ваьллера со, Нохчийн мохк Никкега. Цунах лаьцна олуш дӀаволавеллера со. Ас уьш массо а дӀахаьдда ца аьллера, соьга аьллачух со нийса ца кхетта хиллера. Оказывается, ялх стаг дӀалаьцна, пхиъ дӀахецнера цара, и цхьаъ витина хилла цара. Цундела и со иштта гӀалат даьлла хиллий хоуьйтуш, иштта связи ваьллера со, эфире ваьллера со. Тахана оцу нахе, цигахь болчу нахе связи ваьлла юха вай. Северная Осетия представитель ву-кх цу гӀуллакхе хьожуш, шега далуш дерг деш ву, и Дала мукъалахь дикане сатуьйсур ду-кх вай. Так. Так, Буккарп. О, метелис ховсархой, так. Ильяс Алиев, да, они романсы поют. Так, Абдул-Карим Алигаджиев, Дела реза хуьлда. Вайнах Вайнахов, он связи ма ваьлла. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Вайнах Вайнахов, Дала аьтто бойла. Ахмат Чеченский занятый воцуш, мукъа хан маца хуьлу, и чӀогӀа елара бакъдерг дийцича. Наб кхеттачу хенахь хуьлу моьттуш ву со. Так. Алихан Мулько Котто. Ва алайкум ассалам, Алихан. Ванах, суна и накъост, и Никкинаг мила ву ца хаьа, бакъдерг дийцича. Вычислять ван тӀаьхьаваьлла лела цунна сайн желание ам яц. Сан догӀам дац цунна. Цхьа хӀума хаьа суна, каждый хуьлуш долу хӀума. Ас юха-юха и вуьйцур вац бохуш, цуьнгах лаьцна хӀумма а эр дац бохуш Ӏа со. Но каждый раз цо нахана беш болу сингаттама, цо и олуш долу хӀума, за каждое это дело къематдийнахь цуьнан жоп дала деза ма хаьа суна. Вай а дала деза массеран а, вай деш диканах, вонах, массо а хӀума бекхам хир бу вайн. Но на ровном месте ша-шена оццул чӀогӀа сингаттам хӀунда боьхкуш бу, оцунах ца кхета со. Оццул чӀогӀа и хӀума дийца лууш велахь, ваха а вахана, оцу дӀа а вахана, оцу церан мохк дӀа а вахана, оцу юккъехь ала деза кхин дуй. Интернет чу а хиъна, хӀо чу и хӀума ша ца язъеш. Так. FQ. Так, ас тӀаккха лайк хӀотту хьуна. Так. Иса Дадашев. Так. Иса, хӀун деш ву, муха догӀуш? Вайнах, вайнах, нийса лоькху. Так. Так, оккха. Дукха шорта ю хӀорш. Со шеша Ӏалий, и сообщенеш. Со шеша кхуьур вац шуна тахана, вайнах. Уже 37 минут почти. Дала аьтто бойла, Ӏадика йойла шу. Буьйса декъала йойла массеран. Дала барт цхьаьна бойла вай.